Bonsoir mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine. Voilà. Nous allons parler aujourd'hui du CNRD via CDD. CNRD contre CDD. Voilà. Tout le monde sait que le problème de la Guinée, déjà, dès que vous rentrez, comme d'habitude, vous mettez les cœurs, vous partagez, vous likez. Voilà. Voilà, le problème de la Guinée aujourd'hui, le problème du CNRD, c'est Cellou Dalein Diallo. Voilà. Donc, ils ont tout fait, ils ont tout fait pour éliminer ce monsieur. Jusqu'à présent, impossible. C'est pour cela, c'est très important de savoir les bonnes informations. Donc, je suis venu encore pour... J'ai vu des gens qui, des pro-CNRD, qui se sont réjouis hier de ce qui s'est passé à Abidjan. Donc, je vais vous mettre à l'aise parce que vous ne connaissez pas. C'est pour cela que vous vous réjouissez de cela. D'abord, merci Jules. Merci Jules Souleymane, merci beaucoup pour les cœurs. Partagez au maximum, s'il vous plaît, mettez les cœurs. Je vais vous dire, c'est-à-dire l'injustice, l'injustice, il faut le combattre. Même si vous soutenez le CNRD, vous devez dire au CNRD de ne pas s'amuser à imposer, c'est-à-dire l'injustice sur les citoyens guinéens. C'est ce qu'il fallait faire. Mais là, vous vous trompez. Tout le monde a vu flagramment l'injustice contre Cellou Dalein Diallo concernant sa maison. La justice n'a pas été, tu vois, saisie, parce que la justice avait dit que c'était pas de leur compétence. Donc, il y avait maintenant un recours à la Cour suprême. Mais qu'est-ce qui se passe ? Le CNRD, vu que c'est eux la justice, ils sont partis démolir la maison sans attendre la décision judiciaire. Ça, tous les Guinéens le savent. Donc ça, c'est de l'injustice. Nous, on n'a pas dit, c'est-à-dire si la justice a tranché, c'est-à-dire aujourd'hui, on allait dire que c'est pas CNRD qui a démoli la maison, c'est la justice guinéenne qui a jugé et qui a délibéré et qui a ordonné que la maison soit démolie. Ça, c'est la justice qui devait faire. Et ça, ça devrait rester sur écrit. Mais là, c'est le CNRD qui a montré que la Guinée appartient au CNRD. La justice appartient au CNRD. Ils sont partis démolir la maison de Cellou sans attendre une décision judiciaire. Donc ça maintenant, en tant que quelqu'un qui soutient son pays, quelqu'un qui est patriote, tu devrais déjà rejeter cela. Il fallait déjà rejeter cela. Parce qu'il fallait dire que voilà, moi je ne suis pas d'accord avec l'injustice. Je soutiens le CNRD, mais quand le CNRD, c'est-à-dire, réagit sans la justice, moi je dois condamner parce que je suis guinéen. Donc en tant que Guinéen, il ne faut pas accompagner, il ne faut pas soutenir l'injustice. C'est pour cela que je dis que le CNRD est mal barré. C'est pour cela que je dis que tous ceux qui accompagnent le CNRD doivent se ressaisir. Doivent se ressaisir. Tous ceux qui savent l'histoire qui s'est passée après la mort de Sékou Touré, tu dois te ressaisir parce que là, bientôt, tout le monde va se réveiller. Parce que c'est devenu un clan de Mandeng qui s'est approprié de notre pays. Ça, c'est la vérité. Donc, ceux qui se sont réjouis hier de ce qui s'est passé à Abidjan, détrompez-vous. Merci pour les cœurs, hein. Merci les Louma Tiangel. Merci beaucoup. Merci à tout le monde d'avoir partagé et de liker. Ceux qui se sont réjouis hier de cette, comment dirais-je, de ce qui s'est passé hier à Abidjan, détrompez-vous. Déjà, le président Cellou Dalein Diallo était mieux renseigné que nous tous qu'ils allaient pas le recenser s'il va hier. S'il partait, il n'allait pas être recensé. Depuis le premier jour, il le savait déjà. C'est pour cela il n'est pas parti. C'est pour cela il a attendu jusqu'à la fin. Il n'est pas parti se recenser. Mais pourquoi se recenser ? Il savait déjà qu'ils n'allaient pas accepter. Mais il fallait partir pour acquérir les preuves. Voilà. Parce que tout ça, tout ça, c'est-à-dire, ça réduit le CNRD au néant. Ce que le président Cellou Dalein a fait hier, c'est ça, on dit être intelligent. Il est parti avec un juriste qui a émis ses PV. Et ça, ça réduit le CNRD au néant. Mais comme vous, vous ne connaissez pas ce qu'on dit un État, vous ne connaissez pas comment on gouverne un pays, vous ne pouvez pas respecter les citoyens de votre pays. C'est pour cela, Morissanda Kouyaté et n'importe qui essaye de neutraliser, comment dirais-je, les ambassadeurs pour ne pas qu'ils recensent les citoyens guinéens. Le président Cellou Dalein Diallo, c'est un citoyen guinéen et qui avait tous les documents qu'il fallait, qu'on demandait pour se recenser. Et il a été refusé de se recenser. Et ça, c'est pas bon pour le CNRD. Le président Cellou Dalein Diallo a fait ce qu'il fallait faire. Voilà. Donc, vous qui ne saviez pas que le président Cellou Dalein Diallo savait d'avance qu'ils allaient refuser de recenser. Pourquoi il a été à Treichville et après il a été à l'ambassade ? Sinon, il allait se retourner à Treichville parce qu'ils ont débranché la machine, ils ont refusé. Mais pourquoi après, comment dirais-je, après Treichville, il est parti à l'ambassade de Guinée ? Il fallait avoir tout. Il fallait avoir tout. Les preuves. Il fallait aller avec, comment dirais-je, il y a quelqu'un qui veut intervenir là, mais vraiment, Bari Bobo, Bari Bobo, désolé, hein, désolé Bari Bobo, parce que j'ai un autre live tout à l'heure avec la Solidarité pour la Guinée sur Tidiane la Puissance. Je dois faire vite pour partir. Désolé, hein, désolé Bari Bobo. Prochaine fois. Donc, comment dirais-je, le président Cellou Dalein Diallo a fait le nécessaire pour démasquer le CNRD. Parce que ces voyous-là, il faut aller avec l'intelligence. Parce que eux, ils ne savent que prendre une arme et massacrer les gens. Ils savent que traumatiser les gens. Maintenant, le président Cellou Dalein Diallo, le président Cellou Dalein, lui, il sait qu'il allait être refusé le recensement, mais il est parti. Maintenant, qui ne connaît pas ce que le CNRD a fait hier ? Qui ne connaît pas que le CNRD a refusé que le président Cellou Dalein Diallo soit recensé ? Qui ne connaît pas que le président Cellou Dalein Diallo, que c'est un Guinéen ? Qui ne connaît pas qu'il avait tous les documents ? Celui qui ne savait pas ça, il y a un juriste qui a émis le PV. Il y a toutes les preuves. Voilà. Donc ça, c'est bon pour le CNRD. Voilà, ça c'est pour vous. Vous qui, comment dirais-je, vous qui ne savez rien, qui n'ont rien compris, qui ont applaudi le CNRD parce qu'ils ont refusé qu'un citoyen guinéen se recense, c'est une information gratuite pour vous. Sachez que ça, ça ne grandit pas le CNRD, mais ça les réduit au néant. Ça les réduit à zéro. Parce qu'ils ont refusé qu'un citoyen, hein, qu'un citoyen guinéen se recense. Et ça, ça a été maintenant émis, ça a été vraiment vérifié, ça a été validé par un juriste. Voilà. Si vous ne savez pas, je vous le donne maintenant. Voilà. Ça, c'est à vous. Sinon, l'injustice doit être combattue à tous les niveaux. Que tu sois du CNRD, que tu sois de l'opposition. Voilà. Mais maintenant, nous, on a vu en Guinée, c'est des citoyens guinéens qui ont soutenu une dictature sanglante en Guinée. C'est-à-dire, tous ceux qui soutiennent aujourd'hui le CNRD, c'est des gens qui soutiennent une dictature sanglante. Voilà. On a vu de la manière dont ils sont partis agresser Maître Mohamed Traoré, l'avocat. Ils sont partis l'agresser chez lui à 2 heures du matin. Et ça, vous voulez mettre ça, vous voulez coller ça aux bandits. C'est vous les bandits. Les bandits, c'est vous, le CNRD. Maître Traoré, c'est les bandits du CNRD qui sont partis à 2 heures du matin chez lui. Aujourd'hui, personne ne sait où se trouve Foniké Mengué. C'est le CNRD, c'est parce que c'est vous qui avez le Foniké Mengué et Billoba. Billoba et Foniké Mengué ont été enlevés par le CNRD. C'est vous les bandits, c'est vous les voyous, c'est vous les criminels. Et votre chef, c'est le boucher de Conakry. C'est ça la vérité. Donc, pour se réjouir, merci beaucoup, hein, pour les cœurs, merci, c'est très bien, comme ça, ça marche. Vous qui se réjouissez de dire que le CNRD a refusé que Cellou Dalein se recense, c'est-à-dire vous vous trompez. C'est-à-dire vous êtes dans le faux, c'est-à-dire vous êtes dans le sauvagerie, vous ne connaissez rien. Donc vous êtes des gens qui ne connaissent rien. Voilà. Sinon, il faut aller dire au CNRD d'arrêter l'injustice. C'est ça la vérité. Si vous êtes patriote, dites au CNRD d'arrêter l'injustice, d'arrêter de kidnapper les Guinéens, d'arrêter de traumatiser le peuple, d'arrêter de massacrer le peuple. On ne peut pas refuser un citoyen de se recenser. Ça ne se fait pas. Donc, comme vous êtes des bêtes, c'est pour cela que vous applaudissez cela. Vous comprenez ? Maintenant, les gens, nous qui avons dit que vous avez pris le pays en otage, vous l'avez confirmé. Vous l'avez confirmé. Que c'est-à-dire, même à l'étranger, l'ambassadeur, c'est vous qui le donnez l'ordre. C'est-à-dire, l'ambassadeur doit refuser même le recensement des personnes que vous, vous ne voulez pas. Pourquoi vous ne voulez pas que quelqu'un se recense ? C'est parce que la personne-là combat le CNRD. Toute personne qui ne combat pas le CNRD, toute personne qui soutient le CNRD, tu es le bienvenu à Conakry. Nous tous, nous avons vu comment des activistes comme Paikoun Saré, comment ils dénigraient le CNRD, comment ils insultaient la maman de Mamadi Doumbouya, comment ils insultaient tout ce qui est membre du CNRD. Nous avons vu comment. On a tous vu cela. Les images sont là. Les vidéos sont là. Toutes les VAR sont là. Mais pourquoi aujourd'hui il est à Conakry ? C'est parce que tout simplement, il soutient le CNRD. Donc, si c'est ça, on dit un état de droit, ça veut dire que vous êtes des sauvages. Ça veut dire que vous êtes des sauvages. Parce que les êtres humains n'acceptent pas de soutenir des criminels. Les êtres humains évitent de soutenir des criminels. Les êtres humains condamnent les actes d'injustice. Et vous, vous célébrez les actes d'injustice. Vous célébrez que le CNRD refuse que les Guinéens aient une liberté. La fermeture des médias, la liberté d'écouter, la liberté de s'exprimer. Vous refusez cette liberté aux Guinéens. Le CNRD refuse cela. Vous, vous soutenez cela. Vous dites maintenant gare à celui qui parle n'importe quoi. Ça veut dire que vous êtes des sauvages, vous n'êtes pas des êtres humains. Parce que si vous êtes être humain, vous ne pouvez pas accepter qu'on récrimine vos compatriotes, qu'on retire la liberté aux Guinéens. Aujourd'hui, les Guinéens demandent liberté parce qu'ils ne sont pas libres. Donc, ça, c'est une défaite encore pour le CNRD. Parce que l'avocat, Maître Mohamed Traoré, a refusé de soutenir le CNRD. On va chez lui, on débarque à 2 heures du matin, on lui massacre. Vous avez vu ça ? Donc c'est pour cela, moi je vais demander à tous les Guinéens d'être plus mobilisés et de savoir que bientôt c'est la fin du film. Parce que Mamadi Doumbouya, il ne peut pas s'en sortir. Il a fermé toutes ses portes. Toutes les portes sont fermées là où Mamadi Doumbouya pouvait sortir. Mamadi Doumbouya, c'est terminé pour lui. Moi, c'est moi qui vous le dis. C'est Mamadi Doumbouya, c'est terminé pour lui. Il ne peut pas s'en sortir. Donc, si vous pensez que les leaders politiques vont sortir ici pour dire, pour faire des déclarations, c'est terminé. Il n'y a plus de déclarations. Il n'y a plus de déclarations. On vous a déshabillé. Cellou Dalein vous a déshabillé. Le CNRD, Cellou Dalein vous a déshabillé. Et regardez, hein, vous vous êtes acharné contre lui. Depuis que vous avez commencé votre acharnement contre Cellou Dalein Diallo, il vous a déshabillé de la tête jusqu'aux pieds. Vous avez vu ? Tous les complots, ça, vous allez échouer tout. Vous allez échouer tout. Voilà. Donc, pour le congrès, vous avez vu, vous avez fait ça, vous avez essayé de jouer vos complots, mais ça ne marche pas. L'UFDG va organiser son congrès. L'UFDG va organiser son congrès. Votre justice, vous, la justice du CNRD, vous n'y pouvez rien. Parce que vous êtes déshabillés, nus. Vous ne pouvez rien faire, vous êtes nus. Voilà. Donc, c'est ce que je voulais vous informer. Vous, les va-nu-pieds, les poltrons du CNRD, vous ne pouvez rien faire. Le 6 juillet, c'est le congrès de l'UFDG. Et le poltron de Youssouf Halima, hein, le poltron de Youssouf Halima, il ne pourra rien faire. Vous avez vu, non ? Vous avez vu ce que les abeilles a fait à Mamou ? Vous avez vu les abeilles, ce qu'ils ont fait à Mamou ? Quelqu'un n'a qu'à amener ses narines là-bas, là, avec, comment dirais-je, n'importe quelle arme. Allez-y avec vos narines là-bas, vous allez voir. Voilà. Ça, c'est sans débat. Ce qui s'est passé à Mamou, ça va être le pur. Parce que il y a des gens qui sont invités à ce congrès. Ce congrès, c'est pour ceux qui sont de l'UFDG. Et pour ceux qui doivent être dedans. Et celui qui ne doit pas être dedans, il ne doit pas partir. C'est ça la vérité. Même moi, je suis de l'UFDG. Je ne suis pas invité, je ne vais pas partir. C'est ça. Donc, voilà, je vais terminer en pulaar, mes chers compatriotes. Musiɓɓe an, siɓɓe an, haray mi salminii on, mi lanndike si ɗon e jam, min miɗo e jam, jam mo Gineejo wondi on. On hannde ko CNRD contre Cellou Dalein Diallo. Ko ɗum addi lan ɗo hannde, rafraîchisugol mémoire ji mon ɗin, anndina on, onon kadi, weltiiɓe fii ko Cellou Dalein salanaa yo votu kon hanki Côte d'Ivoire, ɓurta on anndinde wonndema ko hay fus on anndaa, ko ɗum waɗi si tawi hawrii ɗon weltii. Si tawno ɗon anndunoo goɗɗum, on weltatanoo ko, parce que injustice ko combattetee ɗum. Hay si ɗa wonani CNRD, si tawi hawrii fii goɗɗo injustice waɗi, hiɗa doit wiide CNRD ɓe wonanɗaa ɓen yo ɓe accu. Ko ɗum woni anndugol goɗɗum, ko ɗum woni neɗɗankeyaagal. Mais kono onon, on wonaa, c'est-à-dire on wonaa banu Aadama tigi tigi, naa on banu Aadama. Banu Aadama hino anndi aduna ko yiltondiray ɗum. Banu Aadama no anndi neɗɗo fow neɗɗo no haana teddineede. Neɗɗo fow neɗɗo no haana respecteede. Neɗɗo fow neɗɗo, c'est-à-dire gouvernement fow gouvernement kadi no doit teddinde sariya on. Onon gouvernement mo sutaniɗon hannde on, ɓe teddina sariya on. Gouvernement CNRD mo sutaniɗon on, ɓe respecta sariya on. Justice on hiɓe watti ko jiifa maɓɓe, ko ko ɓe faalaa ɓe woni e waɗde. Jooni ɓe anndinii aduna Alla on fow wonndema ko kamɓe ƴetti la Guinée en otage. Sabu Cellou Dalein mo ɓe jokki on, président Cellou Dalein Diallo, wirtii ɓe aduna on fow. Ko mi ari anndingol on ɗoo, onon ɓe anndaa ɓen, ko président Cellou Dalein Diallo no ɓurnoo on anndude wonndema si ɓe yehiino ɓe jaɓataa ɓe recenso. Kamɓe hiɓe joginoo on information, bi fuɗɗii recensement on hari ɓe yahaali. Mais ko honɗum naɓi ɓe? Parce que kamɓe déjà hari ɓe anndinii alliéɓe maɓɓe ɓen fow wonndema Ɓe heɓi information wondema ɓe recensoytaako, parce que gouvernement ƴettuɓe Guinée en otage ɓen andini jama on wondema, andini ɓe wondema, c'est-à-dire wonɓe recensude ɓen, wata recensuɓe. Est-ce qu'on faami? Ko watti ton heddiiɓe ɓen, ko fii yo liste on gonfle, hara wonaali ko Sellu tun. Ko watti ton Sidiya en, ko watti ton Lansana Kouyaté en, ko yo wonu, ko hara wonaali ko Sellu tun. Mais hino anndaa ko Sellu ɓe woni e ɗaɓɓude. On faami? Donc, kanko, kamɓe Alhaji président Cellou Dalein Diallo, hiɓe anndunoo ɗum ɗon. Donc, ko honɗum non naɓi ɓe? Ko parce que il fallait des preuves palpables. Il fallait des preuves palpables. Hina hara naa wiigol tun, men nani ɓe wi'i ɗum ɗo. On anndi ɓe waɗaano kaydiiri, ɓe waɗaano kaydiiri de. Winndaaki e kaydi. Ko woni, ko ordre ji ɓe jonna par téléphone, wata ɓe waɗu. Jooni non, ɓay non ɓe alaa hakkille faamu, président Cellou Dalein Diallo non anndinii ɓe kañum ko ganndal ngal gollirta, ko hoore nden gollirta. Onon non weltiiɓe kelli ɓen, ko onon mi ari anndingol ɗoo. Ko kelluɗon kon, ko ko piyata on. Ko kelluɗon kon, ko ko liɓi on. Ko kelluɗon kon, ko ko wonɗon e rukaade. Ko ɗon wonɗon e kellude, on annda. Donc, voilà ce qui s'est passé. Ɓay non on tumaati président Cellou Dalein tawi vraiment jooni ko maa tun yaha haa nde ɓe gaynata ko hanki ɓe duwanoo gaynude. Qu'est-ce qui, kon ɗum ɓe waɗi? Ɓe naɓori juriste jo. Juriste jo ɓe naɓori. Ko honɗum président Cellou Dalein Diallo naɓirta juriste jo? Ko seedee hiɓe anndunoo ko preuve ɓe ɗaɓɓata. Ko ɗum waɗi si ɓe yaadi e juriste jo. Voilà, ɓeyde cœurji ɗin. Ɓeyde cœurji ɗin. Parce que ɓee ɗoo ɗen ko maa ɓe anndine, hay fus alaa ko ngaandi. Ɓe anndaa ko honɗum wiyetee un État. Ɓe anndaa. Ɓe anndaa ko honɗum wiyetee gouvernement. Kamɓe ko ɓe sauvage ɓe. Ko ɗum waɗi ɓe sikkude non, mo ɓe ukkondiri on, ko paykun annda on no hecci ɓe ko hakkille, no hecci ɓe ko duuɓi, no hecci ɓe ko comportement, no hecci ɓe ko expérience. Président Cellou Dalein Diallo naa gore mon. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe hendi juriste jo ɓe naɓori. Ɓay ɓe hewti chaîne feƴƴuɗo on fop, juriste jo on windi fof. Ko ɗum wiyetee PV. Donc, hannde, hinaa haala ko président Cellou Dalein wowlata kon. C'est-à-dire, aduna Allah on fof heɓi confirmation wondema gouvernement Guinée on ƴetti la Guinée en otage. Hay recensement ɓe refusande citoyen ɓe Guinée ɓen. Allah waɗi président Cellou Dalein Diallo, kaydiiji ko lanndaa kon fof hiɓe jogii. Hiɓe jogii fof. Hiɓe joginoo consulaire, hiɓe joginoo passeport, hiɓe joginoo extrait de naissance biométrique. Biométrique. On faami? Si men inni on ko on na'i, on, ko, c'est-à-dire, on anndaa mo hokkondirɗon. C'est-à-dire, si président Cellou Dalein Diallo no hecci on, kanko tun o lanni on rukkude. Kanko tun o lanni on wirtude. Kanko tun o lanni wirtaade aduna Allah fof. Est-ce qu'on faami? Donc, haa jooni on ronku solution. Mbuuɗi ko jonnuɗon Usu Falima kon fof. C'est-à-dire budget mo débloqueɗon kon fof, on ronku président Cellou Dalein Diallo. Hannde non, président Cellou Dalein Diallo lanni on haɓɓude, lanni on wirtude. Sabu honɗum? Sabu hakkil e faamu. Est-ce qu'on faami? Donc, onon sikkuɓe wondema ko victoire heɓuɗon, ko défaite wi moolanaangi CNRD heɓi. Ko ɓe sali Cellou Dalein ɗumanno enregistré ko. Président Cellou Dalein Diallo no annduno felliti hiɓe yeeta wata ɓe enrôle ton. Donc, hari koye haala nun. Anndi si ɓe yahaano, seede ko goonga ko woni e wolde ɗo kon, kono ni woniri. Ɓay CNRD lanndaama, ɓe inni wo kamɓe ɓe nelaa e gooto de. C'est-à-dire ko Mori Sanda, woɓɓe no wiide ko Mori Sanda, woɓɓe no wiide ko Usu Falima. On faami, anndi haala kan jooni ko e ɗa e ɗa, mais ko sabu ko président Cellou yehi han ko ambassade. Yehi han hewti, hewtidi kamɓe tigi tawi ɓe hewti ton. Hiɓe wondi e seede juriste jo. Mo anndanɗaa hoore maa ɗi ɗum ko ɗum ɗo woni profession makko on. Donc, tawi hannde kadi, alaa hannde kadi ko haala kan tege sina e haqiiqa. Donc, hinaa haala contre haala. Ko kuuɗe contre kuuɗe. Ɓay non on inni ko na'i, men hollay on e ngal ko honno hakkil gollirtee. Naa ko muuɗe duufee dey. Hakkil kin ko yo gollitire. Awa mi anndini on, vous avez tapé poteau. Wallahi, vous avez tapé poteau. Président Cellou Dalein Diallo, c'est une très grande victoire qu'il a eue hier. Une très grande victoire. Mais beaucoup ne savaient pas. Hari buy anndaa. Mais moi, je vous donne l'information réelle. Information ko woni kon, ko ɗum woni on haalande ɗo. Hara na nela neli, ko direct. Information mi woni jono on ko direct. Awa mi haalanay on wondema koko waɗa exprès. Hanki ko ɓe yehi ɗon ko ɓe. Et puis kadi, wiigol wondema hino duwano lanceede, hino duwano, non, non, non. A ƴettata juriste jo, naɓa ko ambassade, fii ɗaɓɓugol seede, daroɗaa inna kadi yo lance juriste jo winda wondema ko an neli yimɓe ɓe yo lancu ton. Ko an dartii ton ɗen haa lancaa ton. Ɓay on alaa hakkil, hikka on heɓay hakkil. Awa président Cellou Dalein Diallo, hinaa on gore hannde, hinaa on yaaduɓe ɗo hannde, hinaa on yaaduɓe janngo. On no hecci on ko duuɓi, no hecci on ko hakkille, no hecci on ko expérience. On, c'est un homme d'État avéré, président Cellou Dalein Diallo. Awa nde ɗon gaynida e makko, haray on yehi ko asfin ma kuulin. Nde président Cellou Dalein Diallo no gaynira e CNRD, haray ɓe yehi ko asfin ma kuulin. Moi, c'est moi qui vous dis ça. Awa, musiɓɓe am, préparez-vous. Préparez-vous. Bientôt la fin du film. Préparez-vous. Kala sikkuɗo wondema président Cellou Dalein Diallo ko fii resansagol, fii no yehira élection, ko ɗum woni. Détrompez-vous, détrompez-vous. Ha, hinaa ton wona. Onon wondema sikkuɓe wondema ɓe no waawi jiccude président Cellou Dalein Diallo, ɗum ko fenaande non. Ɓe ɓe waawataa jiccude président Cellou Dalein Diallo. Président Cellou Dalein no hecci ɓe laaɓi wuluure. Mais kono ko yeeso anndorta. Ko hakkil wona gollitireede. Kamɓe ko sauvagerie ɓe woni e waɗde, sauvagerie. Awa non sauvagerie laamataako. So on yi'ii han hannde président Cellou Dalein Diallo rekilaali, no jokki combat mun on, c'est parce que hiɓe anndi ko ɓe anndi kon. C'est parce que hiɓe anndi ko honɗum doit waɗeede. C'est parce que hiɓe anndi nde yawre ɗo ɓe ittay nde. Est-ce que on faami moƴƴa ko mi woni wolande kon? Naa weltingol on. Hinaa weltingol on. Min mi ɗaɓɓaa weltingol on. Ko mi haalanay on goonga. Nde yawre ɗo nde iway. Nde bewre ɗo nde iway. Donc, musiɓɓe an, on anndi kon ɗum minnata on, onon soutenuɓe CNRD ɓen, hiɗe leydi mon ndin, hiɗe hoore mooɗon. Anndee wondema CNRD ko woni e waɗde ɗo ko moƴƴanaa on onon tigi. Hay so on jonnaama otowal, hay so on jonnaama karton mbuuɗi, moƴƴanaa on, moƴƴanaa ɓiɓɓe mon ɓen, moƴƴanaa yimɓe mon ɓen, moƴƴaa few. Reenee. Hannde leydi men ndin, c'est-à-dire hoore nden boni. Ko ɗum waɗi ko obligatoirement transition keso. Obligatoirement transition keso. Oɗo ɗen, donc, ɓay an ko vive Mamadi Doumbouya wonɗa wiide ɗo. Toi, tu es parti. Ɗo ɗen goɗɗo wata wiide ɗo vive Mamadi Doumbouya. Voilà. An on a yehi. Donc, voilà. C'est-à-dire, transition keso on, c'est obligatoire. Mamadi Doumbouya alaa yaltirgal. Onon non wattuɓe Mamadi Doumbouya roi, onon wattuɓe Mamadi Doumbouya roi, vous allez regretter. Donc, haray musiɓɓe an, ko ɗum addunoo lan. Anndingol on wondema, onon weltinooɓe hanki ɓen, ko défaite heɓuɗon. Nani? Ko hikki ɗon, ko mi gaynitorta kon, ko fii congrès on. Congrès UFDG on. Ko laatotooɗo le 6. E hoore non, sariya ɗum, sariya CNRD on fus waawataa e mum. Rien absolument. Hay fus ɓe waawataa e mum. Hinaa kamɓe ƴettuno, honno entelan ni, bandiiji ɗin yahani Maître Mohamed Traoré, ko makko. Awa barreau on fow no yehi grève. Hari Usu Falima hino naɓi wondema ko yo justice on anilu. Ko yo justice on anilu. On faami? Acce, on no entale ni, oo ɗoo yenniiɗo, acce yennugol ngol, acce yennugol ngol. Acce hay si en tewtaaki ɓe quoi. Anndi goɗɗo si woni sauvage, na ya tewto mo quoi. Faut pas les suivre, wato yennu. C'est-à-dire, hari Usu Falima yehi lanndike fii yo ɓe suspendu congrès on. Jooni non, bandiiji ɗin, ɓe yehi ɓe attaquoyi avocat ɓen. Avocat ɓen fof fewndo ɗen ni, barreau on fof min yo wallini. Ɓe inni ɓe wallini. C'est-à-dire, nde barreau on no fuɗɗitoyo golle, haray UFDG gayni congrès mun on. On yii ka? Ko bi hay sariya maɓɓe on waawataa fus hen. C'est-à-dire, appel mo UFDG waɗunoo on, suspendit décision mo ɓe wi'unoo yo Usu Falima réintégré. Ɗum ɗon suspendit. Jentitee moƴƴa ko mi woni on haalande kon. UFDG waɗi appel. Anndi justice on innuno yo, justice on innuno yo Usu Falima yo réintégré ko nder parti. Yo Usu Falima réintégré ko nder parti. Ok. Ɗum ɗon ko sariya maɓɓe on wi'unoo ɗum, sariya on. Jooni non, UFDG kañum kadi, avocat ɓe maɓɓe ɓen yehi waɗi appel. Ɓay ɓe waɗi appel, on appel ɗon non suspendit décision mo justice on jonnunoo on. Jooni non kadi, Usu Falima yiltitii kadi inni yo ɓe suspend. Jooni ɓe convoquuno ɓe mercredi feƴƴunooɗo. Ɓe inniti kadi ɓe acci hanki nun. Hanki ko ɓe hewti hanki, tawi déjà barreau on fof wallini. Barreau on fof inni menen men gaynidi e mooɗon. Ɓay onon on anndaa sariya, on respectaa sariya. On faami? Donc, c'est terminé. Menen on men wallini taw fii affaire sariya leydi Lagine ɗo. Barreau on yeetike ɓe ɗum ɗon on, ɓay haray ko ma menen, ko menen hatonginɗon fii sariya Lagine on. Ɓay non ko menen yahanton jemma, agression. Menen men wallini taw fii sariya Lagine ɗo. On faami? Sabu ko waɗɗon Maître Mohamed Traoré kon. Sabu mo yewti goonga. Awa ko information ji réel mi woni en e jonnude ɗo. C'est-à-dire, sariya maɓɓe on waalike e leydi. Hannde o alaa, hannde sariya maɓɓe on, o alaa fus ko o waawi waɗude. Hay fus sariya maɓɓe on waawataa waɗde. Parce que fus ɓe waawataa waɗde ɓaawo barreau de Conakry on. Hay fus. Awa non ɓen ɗon non nde no fuɗɗitoyoo, nde no ittoya grève maɓɓe on, haray UFDG gayni, haray UFDG gayni congrès mun on. On anndi gasi? Ok. Ko ɗum mi inni, onon on proposay ko Allah hoddirta. Usu Falima, onon jokkuɓe Usu Falima ɓen, o sikkuɗon wondema ko kanko e Allah wondi, ɗum ko fenaande non. Usu Falima, ɓe jeyaa Lagine. Mamadi Doumbouya, o jeyaa Lagine. Awa ko ɗum waɗi si barreau on fof anndini on wondema ɓe gollata. Sabu ko anndinɗon ɓe wondema on teddina sariya. Ko anngal teddingol on sariya waɗi si barreau de Conakry on inni gollata. Ɓe ƴetti, ɓe waɗi grève mo 2 semaines. Sabu ko tawi on respecta sariya. Sabu ko respecta les droits humains en Guinée. Ɗum ɗo hina politicien ɓe dey. Hina politicien ɓe dey, ko avocat ɓe. C'est pas des politiciens. Ɗo hina wi'ugol wondema ko leader politique, ko naati ɗo, ko yalti ɗo, ɓe wallitoto o ɗo. Non, non, non. Ko parce que tout simplement, on anndaa ko wiyetee droit humain. On anndaa ko wiyetee citoyen. On anndaa ko wiyetee sariya. Ko on sauvage ɓe. Vous êtes des sauvages. Vous agissez en sauvagerie. Ko ɗum waɗi si inna, c'est-à-dire, barreau on fof wallini to. Sariya wowletaake ɗo e nder 2 semaines. Han men ndaara kadi ko honɗum men waɗoyta. Si ɓe waɗoya non assemblée, ɓe haala non ko honɗum ɓe waɗata. Mais hannde kadi c'est terminé. On faami? Awa min ko mi woni on e wolande ɗo kon, koko laaɓi pos. Kala non immiiɗo, jeyaaɗo CERAG, ma jeyaaɗo mouvement de réformateur, inni wondema yahay ko congrès UFDG le 6. Yo Allah walle hara ɗa jogii anti ñaaki. Hara ɗa jogii anti ñaaki, ko tawata ni, hiɗa jogii anti ñaaki, ko tawata ni, si ñaaki ɗin ari ɓadike kine ma ɗen, c'est-à-dire ko ɗum ɗon ferotooɗi quoi. Sina ɗum ko ñaaki naatata ko nder kine mon han haaron tew ko wiyetee njaggu. Haaron tew ko wiyetee injustice. On haaray tew ko wiyetee bewre. Ça, c'est moi qui vous le dis. Voilà, ɗum ɗon non ko gratuit, ko fii mooɗon. Voilà. Et puis ko gratuit tan, alaa yoɓingol, ko gratuit. Et puis ko ɓuri fotude non e ɗum ɗo, c'est-à-dire, ko ɓuri fotude e ɗum ɗo, c'est-à-dire ko waɗoowo on hay gooto anndaa mo. Ko ɗum ɗon ɓuri fotude quoi. C'est-à-dire, vous allez voir clair. Voilà. UFDG, hina gore mon. La Guinée, hina Mamadi Doumbouya jeyi. Usu Falima ko zéro. On fof on hersay. Ko ɗum adduno la musidɓe am, mi acciri ni. Donc, je suis très content, je suis très fier. Je suis vrai, je dis big up au président Cellou Dalein Diallo. Voilà. Hakkil ko yo gollitire. Gonga frère Moutar, mo Bobo Lopi. Hakkil ko yo gollitire. Donc là, c'est ça. J'étais venu juste pour vous dire, voilà, pour vous donner les vraies informations. Onon kelluɓe hanki ɓen fow, annde kon rukaaɓe ko leydi. Cellou Dalein ruku on ko leydi. Porti on haa laaɓi, aduna Allah on fow hii. PV winda. C'est terminé pour vous. Voilà. Onon e en mo jogiɗon on, c'est terminé pour vous. Voilà, merci beaucoup, merci, hein, tous ceux qui ont partagé, tous ceux qui ont mis les cœurs, vraiment, on fof on jaaraama, mi weltanike on. Ɗo ko Amadou Bari fewnditi ɗo. Saïdou, vraiment, on fof moɗon, Souaibou, pardon, Souaibou, on fof, merci beaucoup, merci vraiment pour les cœurs. Merci à Tiangel, Jules, merci à vous tous, voilà. Vraiment, c'est très gentil, et à très bientôt, hein. Le combat continue. Vive CDD.